người đừng tin nó, tin nó chỉ khổ thêm thôi. Anŭn ta ka thâo hlơi ta tin. Anai, dah anai, mah Yuan nó mà bình luận tiếp theo. Nghe đảng thì sống, chống đảng thì chết. Rơmah Yuan khŏ anai hŏ, Yuan anai hŏ. Ƀing ñu anai. Ƀing ñu anai. Ama ñu anai. Ama. Ama ƀing ñu anai anai. Anai rơmah Yuan hŏ. Nghe đảng thì sống, chống đảng thì chết. Anai ñu hŏ. Tui ih ruai bĕ. Anai tơlơi đảng anai ñu lĕ nghe đảng sống, chống đảng thì chết. Anai hiư̆m pă lĕ. Kâo ruai anai ayŏng adơi met wa. Ñu lĕ. Nó nghe đảng thì sống ñu lĕ. Chống đảng thì chết. Tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo yua ta chống đảng, ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Anŭn yơh. Ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai anŭn, anŭn ta chống lĕ. Anŭn ñu pơdjai ta anŭn. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, ngă hiam anŭn ayŏng adơi met wa. Mơi kơ tơmô tăm chống đảng ôh. Sĭt ta chống ñu. Anai tơmô chống lĕ. Ñu pơ Hà Nội anai ta lŏn ta. Pơ Hà Nội tih. Anai dua tlâo tơ̆ng ñu, ñu lĕ anai ñu lĕ. Muốn về nhà thì làm tốt đi ñu lĕ. Ñu lĕ, được thăm vợ con ñu lĕ. Kâo lĕ kơ hơi anai, abih bang met wa ayŏng adơi, tơ mơ̆n ƀôn sang. Kâo čang wĭt, kâo hă pơthâo ôh. Kâo čang wĭt, ƀu djơ̆ kâo wĭt ƀơi Hà Nội, ƀơi Sài Gòn dih ôh, hơi ka ta ƀuh ôh. Hơi kret, mơ̆ yơh. Kâo dŏ pơ plơi dih hơi ƀuh laih, hơi thâo laih kâo. Hơi pĭ, pĭ mơ̆ng ih glĕ anai, nao pơ sang ủy ban hlâo ih. Nao pơ sang pơ ƀing čih anăn anai, kơ ƀing čih anai. Ƀing čih anai yơh. Ƀing xã anai, ƀing huyện nao hlâo ih. Ƀing anŭn tăm kâo nao hơi lăng hă. Kâo nao, ƀu djơ̆ kâo lĕ kâo wĭt ih, kâo ƀu lĕ brơi kơ hơi anŭn ôh. Kâo dŏ pơ plơi dih hơi, mơ̆ khĭn juă anai ƀu kâo lah. Khĭn juă anai ôh. Công an nao mă čô, năm čô khĭn nao. Kâo yua kơ ñu mơ̆ điện dừng thì anŭn kâo đuaĭ kơdŏp. Anŭn kâo đuaĭ kơdŏp ôh lah. Ñu thâo lơ mơ̆. Kâo pơhiăp abih bang tar ƀar lŏn ala thâo mơ̆. Yua lĕ. Kâo kreng, krong pa anai anŭn. Tơ kâo pah pah biă, kâo pha dih, tơ kâo glĕ tăm kơ dih anŭn hŏ. Dah gih, tơ kơ dih biă kâo anŭn pơmĭn tơ kâo glĕ, kâo kơdui kâo glĕ. Kơ kâo lĕ, kâo djă prăk đôla, kâo prăk ƀơi mơta tăm yơh. Kâo dưi glĕ lah. Yua kơ lĕ ƀing cộng sản ñu hmâo prăk ñu ơ yơh. Ƀu yơh ih ƀu hmâo prăk ñu brơi, ƀu brơi glĕ, ih hmâo prăk tăm mĭ ñu kơkuh lĕ ih. Lah. Kiăng tơ ih anai ñă ñu kơ wê mơ̆n, ih ñu wê mơ̆n, ñu kiăng kơ prăk. Yua kâo nao truh lĕ, lĕ Ơi Adai djru kâo lĕ kâo hmâo nao anŭn, kâo nao tŏ tơŭt kơ anŏ ơi khua prŏng ƀơi anăp dih. Kâo brơi kâo ĕt mơ̆ sŏ kâo nao kơ huyện anai. Hă čô ih tơmŭn dih? Kâo čô kâo, kâo. Yuan ngă kơ met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang kâo rai abih, lŏn ala kâo abih. Tơ kâo đuaĭ rai mơ̆ anai, anŭn kâo đuaĭ, anŭn kâo čang. Kâo čang kâo mơdrŏng, kâo čang anŭn kâo nao kâo ĕp mơ̆ sŏ ayŏng adơi. Kâo nao tơ huyện tơ, tơ anŏ khua quân đội ñu anŭn kâo nao. Kâo čô kâo anŭn lah tui laih lĕ anŭn lah. Kâo pơđam anŭn tơ anŭn lah. Kâo nao kâo bom anŏ, anŏ năm kơi, anŏ năm kơi vòng tròn anŭn. Năm kơi vòng tròn anŭn, thâo krăl Jrai tơ anŭn, tơ Jrai tơ Yuan tơ, tơ rơmet pơjel yơh. Ƀu tơ. Năm kơi vòng anŭn lah kâo lĕ năm kơi, năm kơi vòng tròn anŭn, abih tơ huyện hlâo lah. Tơ prăk ih anai hil kơ Yuan công an, krŭk kơna công an, taih ta ngă sat. Tŭm čô ih dah, ih kơ pơdjai ñu kiăng ăt pran ih tŭm čô, tŭm čô. Ƀơi Yuan anŭn kâo pơdjai abih yơh, lĕ kâo hmâo tơlơi lơnge, kâo hmâo lĕ arăng brơi hŏ, ƀiă lĕ hmâo tơlơi lơnge, lĕ tơlơi lơnge lĕ kơ mơak anŭn. Tơm anŏ dŏ mơ̆ng hil dŏ nač anŭn lah. Hơtuh čô ƀơ ăt, ƀơ ăt, hơbâo. Ñu pơdjai ayŏng adơi ta hơbâo ăt mơ̆ hơbâo čô. Đô mă pơtră ƀăng mă lĕ, hơbâo ka ƀu đu. Ka đu, hơbâo mơ̆n anŭn lĕ. Tơm tiar năm tỉnh Tây Nguyên anŭn, djai abih anŭn kah? Anŭn ăt, ơ? Kơ mơak. Pơdjai wơ̆t či anai kơ ta. Pơdjai Yuan lah. Pơdjai Yuan. Pơdjai Yuan lah. Ayŏng adơi met ƀôn sang. Kâo anŭn hŏ. Ih mơ̆ ayŏng adơi hŏ. Kâo ƀu djơ̆ lĕ Yuan anai. Yua lĕ kâo nao ngă kơ ñu hơi ƀă, anŏ Sài Gòn dih ôh. Kâo čang ngă ñu dŏ lŏn ala kâo pơk sang đah hma mơi. Tơi ñu đuaĭ plĕ ih anai. Đuaĭ plĕ ih ñu anŭn. Hơi lăng hă pơtê hăng kâo. Kâo pơhiăp biă, kâo ƀĕ ngă biă lah. Hơi ƀuh hơi thâo lĕ yơh, kâo dŏ Việt Nam ăt mơsĕ mơ̆. Kâo dŏ pơ anai ăt mơsĕ mơ̆. Kâo arăng laĭ anai, mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi song. Mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi khĭn. Yua lĕ anai mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ đuaĭ kơdŏp, đuaĭ huĭ hĭ. Nao khŏm phaih, khŏm dah đĭ, ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Lĕ nao mơ̆ nao đih pĭt. Nao mơ̆ nao đuaĭ kơdŏp. Nao mơ̆ nao pơrơngot kơ ană plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ prăk sai wĭt pơ sang dih. Mơ̆ prăk dŏng wĭt plơi pla mơ̆ dui dih kai, plơi ngă sang, sang dih. Tui lĕ đuaĭ lĕ. Tui ƀôn ayŏng adơi pơmăng lĕ. Ta ƀu nao pơ prăk, ƀu črŏng sai, ƀu kŏ prăng dih. Arăng họp, arăng năm ƀut. Anŭn lah, kâo čang lah. Kâo yua kâo hrăm mrâo ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Lĕ kơ tơdah kâo lĕ hrơi tañ, truh tañ, yua tơdah ƀu đơ ƀu đa arăng. Anai yua soh mơ̆ kâo lĕ kah hĕ lĕ. Tơdah mơ̆ kâo đơ kâo ƀuh, đơ kâo mơdah đĭ, đơ kâo ƀuh, đơ kâo phaih đĭ yơh, ayŏng adơi met wa khŏm tuan lah. Thun mrâo lĕ kâo ngă ƀai mrâo yơh. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ ngă ƀai sô ƀai đơm lĕ lơ tơ kâo. Anŭn kâo rai, ayŏng adơi kâo duah. Kâo duah anŭn, duah čang kơ ƀôn sang mơ̆ anŭn pơmăng, duah čang kơ ƀôn sang mơ̆ anŭn mơjang. Anŭn ta hyu, anŭn arăng pơmăng. Anai lĕ pơmăng lĕ, pơmăng kơ ơi anai, tơdian kơ ơi anai, nao tơdian kơ pô dih. Nao đa anŭn hơp kuh hơm anai, tŭk hơm anai. Hlơi kơ mơ̆ anai. Anai đa kơ lĕ dŏ pơ anai dơ̆ng anai. Đuaĭ glaĭ dŏ pơ anai Việt Nam, đuaĭ glaĭ dŏ pơ anai pơ Thái, ta hiư̆m anŭn. Anŭn kâo lĕ anŭn, anŏ hưt, anŏ mưh anŭn. Tui lĕ anăn lĕ, plĕ anăn lĕ, kâo lĕ hră lĕ nao ƀơi UN kơ, anai kơ arăng dŏ lăng ĕp sem lăng ta. Tôn giáo ơi. Tôn giáo soh yơh. Nao ƀơi anăp dih. Wĭt plĕ, wĭt tlôn pin, ƀiă, lăk soh. Gih ƀu gu pin. Ƀuh. Mơ̆ tơlơi đaŏ tơ̆ng anai krao sŭ ayŏng adơi met wa tơ̆ng. Ayŏng adơi thâo pơhiăp thâo ngă anŭn tah hĭ. Khă hĭ. Pơhuĭ hĭ. Lĕ mơi dŏ pluh thŭn ƀơi anai ka anai pơ Mi, ñu lĕ. Đa tơ̆ng tui ñu lĕ. Ayŏng adơi kơ hrăm mrâo ƀơi anai lĕ anai čuă ngui tơnap pơlom kơ thâo mơ̆ yơh pơhiăp brui yơh kơ pô čô kơ rai dŏ yơh tăm kâo anŭn. Mơ̆ pô pơlom yơh lĕ mơi anai dŏ pluh thŭn anai kơ mơ̆ anai Mi anai ŏng rai anai. Pơ arăng ƀu kơ ƀă rai, arăng krư̆ kơ anŭn kơ dŏ sang krư̆ lĕ. Ñu pha mơ̆ mơi tôm anai ñu. Anai mơ̆ pha. Tơ mơ̆ pha, lĕ pluh thŭn anai lĕ dŏ mơ̆ anai. Ta anai čuh lom kơ, pĕ mơ̆ng ơi lĕ kơ, anai. Anăm rơngot hning, hŏ, ta truh mơ̆ anai mơ̆ anăn ƀơ̆ng anŭn, anai arăng brơi, ta dŏ čar la Thái, ƀu yăm hrŏm, ƀu yăm hrŏm, ƀu yăm plang, ƀu yăm plang. Anŭn jơ̆ng hŏ, anŭn dơi hŏ, anŭn mơ̆n hŏ. Kơ anŭn kơ hŏ. Lĕ kơ hrăm anai pluh thŭn kơ mơ̆ nao Mi. Hrăm či nao Mi tơ kơ. Anŭn lah. Anŭn čang nao anŭn, ơi adai kơ ƀuh. UN Liên Hợp Quốc kơ thâo. Anŭn lah. Hrăm ar. Kơ ƀu lui ta mơ̆n lah. Samơ̆ ta ƀuh dră ta čông ba wĕ, bi ba wĕ, mtô ba wĕ, hŭm gŏp wĕ. Hơtơi mơ̆n kơ hŭm gŏp lĕ. Tơlơi anŭn. Anai ngă kơ dŏ Việt Nam tơ kơ dŏ sang krư̆. Ta dŏ pơ sang mơ̆ hruh mơi tôm hruh anŭn. Kơ ƀuh lĕ tơlơi tơnap, tơlơi ruă, tơlơi tleh kơ đuaĭ rai pơ Thái. Kơ đuaĭ rai pơ Thái anai. Ta ƀu mơ̆ anŭn, ta pĕ mơ̆ng ơi lĕ kơ. Ta tơ mơ̆ anŭn. Anai lĕ lŏ mơi dŏ pluh thŭn, năm thŭn lĕ. Mơ̆ nao Mi anai. Yơh ta pơhiăp pơhuĭ kơ anŭn. Ƀu kơ huĭ lĕ kơ đuaĭ. Tui mơ̆ anăm čuh lom kơ lĕ. Tui mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap ta lĕ. Tui ơi adai ta lĕ. Pơruă hĭ pran jua kơ dơ̆ng, pơrơngot hĭ kơ dơ̆ng. Ngă anŭn kơ ƀing lu kơ đuaĭ wĭt hĭ lah. Ta ngă ƀai anŭn. Kơ ri jơbang kơ tai anŭn. Kơ đuaĭ rai bang kơ tai anŭn. Ta ƀu tơ mơ̆ anai anŭn. Ta gum ƀơi kơ, mtô ƀơi kơ, mơ̆ pơblah kơ sang ta. Lui tơm lah prăk kăk lĕ. Mơ̆ jing jai kơ rai ka mơ̆ anŏ ƀơ̆ng anŭn ta brơi ƀah kar brơi hĭ ƀai. Ƀơ̆ng. Yua pơhiăp thêm lĕ yua anŭn dơ̆ng lĕ. Yua lĕ pơhiăp ƀơ̆ng lĕ tuh lĕ pơhiăp kơ ƀơ̆ng prong jai. Ƀai anŭn ƀôn sang ayŏng adơi anŭn. Rơngot lĕ. Rơngot kơ yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ ayŏng adơi. Yua mơ̆ kơ ƀuh, yua mơ̆ kơ čăm. Kơ ta lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ tơ dŏ Việt Nam arăng krư̆ tŭ mơ̆ lĕ anŭn mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn. Arăng čăm mơ̆ ta đa krư̆ 5 thŭn, 6 thŭn. Ƀu lui mơ̆ anŏ đaŏ anŭn. Pơ anŭn ta đuaĭ mơ̆ng dih lĕ đuaĭ tlaih mơ̆ anŭn. Ta mơ̆ tơlơi khăp lĕ, ƀuh dră ta lui gum gŏp, lui thâo khăp, thâo tơm blang lĕ, thâo čuh lom lĕ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Ta mơ̆ gơ̆m tam tan anai anŭn, mơ̆ tam tan kơ arăng hrơi čê Tết anai anŭn, lu Yuan trŭn anai mơ̆n anai. Ƀing ta đăm tơlơi thâo răng. Čang ta thâo răng, hyu tlâo čô, pă čô. Dua tlâo tơ̆ng anŭn, anŭn kơnăm ta arăng ƀơ̆ng anŭn, thâo ñen, thâo ƀing ta. Thâo pô kơ ta mă. Thâo pô kơ ta mă. Pĭt mơ̆n lăm tơdah lĕ arăng khŏk ƀăng, djŏp mơnơ̆ng ta lĕ, ƀing ta khŏm răng mơ̆. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m ta ayŏng adơi, mơ̆ kơ thâo ƀu mơ̆ anŭn anŏ brơi ƀing ih, anŭn mơ̆ anŏ čuh lom ƀing ayŏng adơi ta ôh. Tơdah wơ̆t ƀơi Mi, ƀơi Prang, ƀơi Việt Nam dih mơ̆ kơ rơngot hning mơ̆n. Tơlơi mơ̆ kơ pơhiăp, mơ̆ kơ hil kơ Yuan ayŏng adơi, ƀu mơ̆ kơ hil kơ ƀôn sang ta ôh. Ƀôn sang ta lĕ ƀuh dră ta anŭn, gum gŏp anai rai, čuh lom anai rai, bi anai rai, tlăng anai rai. Tơlơi anŭn yua kơ ta đa ƀing gơ̆ tlaih. Pơ ƀing gơ̆ tlaih yua Việt Nam dih gơ̆ mơ̆ tơlơi tleh, tơlơi ruă, tơlơi tơnap. Pơ ta lĕ mơ̆ anŏ tơlơi tlaih ƀơi lŏn lam kŏn anŭn gum gŏp anai rai, čuh lom anai rai yơh, tlăng ƀơi anai rai yơh. Tơlơi anŭn. Mơ̆ yăm hrŏm, mơ̆ yăm hrŏm, mơ̆ yăm blang, mơ̆ yăm blang anai kơ ta ƀu kring anai brŏk pơnăp. Anăk ƀôn sang ta rin mơ̆n lơpa tơnap tap. Pơ mĕ ama tŭn ơi yă ta mơ̆n đưm đă lĕ, lĕ tơlơi soh lĕ. Ta anai ta tơduah tơlơi hiam, tơlơi klă anŭn. Gum gŏp, ơi adai kơ thâo ƀuh thâo pap kơ ta, tlăng kơ ta, wai lăng kơ ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Yua anŭn dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng mơtă ayŏng adơi ƀôn sang ta anăm rŭng răng ôh pă anih ta nao pă anih ta dŏ. Khŏm nao pơnăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi truh kơ ta abih bang bruă anŭn ƀu djơ̆ ta dŏ Việt Nam ôh kơ ta kơnăp ta djai. Ƀu djơ̆ ih rai pơ Thái ôh tơlơi rŭng răng, tơlơi mơ̆n pă. Abih bang bruă pă anih ih nao ta hơdip sel đôč. Yua hơget lĕ ta hơdip ta thâo ta krăn ta hmâo phŭn kha. Ta jing ană čô ơi, ană čô Ơi Adai čôn ruah laih. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Ơi Adai ñu pia hyu ñu kiăng ta mă bruă met wa. Ta anăm rŭng răng ôh lŏn ala ta brih ñu lŏn ala ta ôh ta hơdip jăng jai đôč. Ta dŏ Việt Nam djai mơ̆, ih đuaĭ pơ Thái djai mơ̆, ih nao pơ Mi djai mơ̆. Yua lŏn ala dŏ jăng jai. Samơ̆ bruă hơget ta ngă, brơi ta nao bĕ. Ngă brơi kơ ană ƀôn sang ta pô, ngă ta pô, kiăng hmâo thâo krăn. Ih tŏng ten mơ̆ng bruă anai tơ kah, ih dưi tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai dih. Ih tŏng ten ƀơi lŏn ala anai kah, bơngăt ih dưi pă tŏng ten pơ anăp dih. Anŭn yơh đa. Yua ayŏng lĕ anŏ, ƀing hlơi anŏ mơak kơ anŏ kơ lŏn tơnah anŭn. Tơlơi đaŏ ƀơi lŏn tơnah kơmpŭ, anŭn jum anŭn, lŏn ala, đaŏ, lŏn ala kơ anŭn. Lŏn ala kơ anŭn. Pơ ƀing lĕ, ƀing anŏ tơlơi đaŏ kơ nao lŏn Ơi Adai lĕ. Arăng hil, arăng hil, arăng nĕč anŭn. Arăng kiăng pơdjai. Anŭn kơ Ơi Adai kơ anŭn. Ƀing ta thâo anŭn. Pơ lĕ lu lu mục sư lĕ, lĕ la ngă mục sư ƀu đa lĕ. Đa mục sư ƀu khĭn ngă chính trị ôh ñu. Tơdah mơ̆ nao hơi lăn anŏ, lăn trah anŭn. Hơi ƀuh yơh ƀôn sang jing tơ. Hơi mĭn bĕ, riăng bĕ. Ta ƀuh yơh lĕ. Ta pơhiăp ƀơi tơƀang ƀiă ta prăč prăč hai lĕ. Tơm bruă ta ngă mơ̆ ta ƀuh ôh. Anŭn yơh. Anai arăng lĕ hăng dlông ƀuh mă ao triu. Mă tŭ jih anai ao Jrai anai. Tơm ƀơi lăm anai tơnăn lĕ mơthê. Anai. Yơh ăm anai jing tơ. Ƀôn sang. Ok. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp, ayŏng adơi, ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai, mơguah anai lĕ rơkâo abih bang ayŏng adơi ƀôn sang lĕ mơ̆t lĕ đaŏ. Kiăng djru ană ƀôn sang ta dŏ sang krư̆ mơnă, hmâo čơtuh čô ñu pia ană krư̆ dơ̆ng, brơi ta iâu laĭ. Pơ kơ ƀing ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ta hmâo gum gôp, thâo djru sang anŏ, thâo djru ƀôn sang, thâo pơlir, anăm rŭng răng ôh, tơlơi hơdip Yuan ñu prŏng kơ ta. Jrai New Free, bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi, kơ hơ̆k mơak ih sem lăng tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai.